Najmladši z Озруського керестура мали нагоду нешка од 11 години 30 минути на 51-шим драмским меморијалу Петра Ризнича ѓаѓи опатрит представу Васо Пикасо. Пририхтали ју мали глумци из озетну клубу Одњате од Забуца и Дому култури за Скоцура по тексту Михајла Ексении Боѓањец у режiji Моники Харди. Деци задовоljni, mušim pože veliko zadovoljstvo z njima robiti. Posle kaže 6. i 7. hodini oni maju dzeki, volju, pris Domu kulturi, hodzinu, 45 minuti, dakle 20 minuti, nem telju odrobic i zname i virusi buli, ali evo, za 2 týždne sme porihtali. Tu treba ještě dakus porobic na bavenju, že bi bilo friše, že bi rozbavenče, že bi boli, ali oni zadovoljni, mi ještě zadovoljnejši. Ja, jedan hlapec, ktorý mi ljubi ísť do školy i bardzo veľmi ljubi maľovac. U jednom delu predstavi Pridze Rusalka i mně dao slavni kari i keď sprevednem dostanem to ti kari i već na kraju predstavi ja mušim pojesti do školy. На јутре 29. марца на 11 години 30 минути представише Дом култури драмски студио Арт з Озруського керестура зос представу Кеше Босорка за љуби у режiji Ксении Боѓанет.